Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orman kebabı yapacağız. Çok güzel bir et yemeğidir. Sulu yemeklerin vazgeçilmezi diyebiliriz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Kuşbaşı doğradığımız etlerimizi veya doğranmış aldığımız etlerimizi tenceremize alıyoruz. Ben margarin yağı kullandım. İsteyen 2-3 kaşık sıvı yağ da koyabilir. Kendi suyunda kısık ateşte pişirmeye başlıyoruz. Pişirirken ben sarımsak eşliğinde pişirdim. Etlerimiz bir yerde pişerken patates, havuç, bezelyeyi de ayrı bir tencerede bir yandan pişiriyorum arkadaşlar. Onları hazır pişmiş bir şekilde içine ilave edeceğim. Bu sırada etlerim pişti. Yani yarı pişti. İçerisine soğan ilave ediyorum. Soğanla beraber tekrar kavurmaya devam ediyorum. Arada defne yaprağı da atıyorum. Defne yaprağı da kullananlar atabilir. Güzel bir lezzet veriyor. Etlerim pişti. Şimdi içerisine az miktarda un ilave ediyorum. Un ilave etmemizin sebebi suyunun çok kendini salmaması, kıvamlı bir su elde etmek için. İstemeyenler un kullanmayabilir. Unumu etimle beraber bir iki çevirdikten sonra suyumu ilave ediyorum. Biraz karıştırıp suyuyla özleştikten sonra ayrı bir yerde pişirdiğim patates, havuç, bezelye, orman kebabının vazgeçilmezleri, onları ilave ediyorum. Hepsini bir tencerede birleştirdikten sonra bir süre daha kaynatıyorum. Kaynatmamın sebebi bütün sebzelerin ve et suyunun özleşmesi arkadaşlar. Bu arada tuzumu, bulyon, ne ilave edeceksem damak tadınıza göre bütün ilavelerini yapıp son noktayı kekikle koymamız. Kekik bu yemeğin yine vazgeçilmezlerinden. En son üzerine de tabağın üzerine de serpebilirsiniz ama içerisine atmanız daha güzel olur. Bu tarifin daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.